Iwan a Deio yn parhau gyda ni yng nghanol Cylch y Defed. A nawr ni'n symud ymlaen at bencampwriaeth y Brydiau Pur yr Iseldir. John, fel bridiwr Suffolk llwyddiannus ti hwnt, dyma adra sy'n agos iawn at y galon di. Odi, mi llawn cymoliaeth i'r pobol un i troi wyn o safon un mas yn diwedd y flwyddyn, mae'n anhygoel. Yn enwedig gyda'r Suffolk, maen nhw'n cael eu geni fel arfer, adeg yn Nadolig, dechrau'r flwyddyn. Mae'r ffair wedyn yn bell i ffwrdd. Wel, odyn, y pwrpas y bridiau hyn yw wyna'n cymarol gynnar yn y flwyddyn, mis Ionawr, Chwefror, Mawrth, a felly'r bwriad yw i cael yr wyn yn dew erbyn yr haf, ac mae'n tipyn o job i cael wyn ffres amser hyn y flwyddyn. Deio. Ni'n edrych fan hyn ar eich ochr y chwith, mae dyn ni'r llun. Ond ar mae hon yn ddafad fel arfer sy'n lleithog tu hwnt, a nhw arfer godro i blynyddoedd yn ôl. Di, sy'n dawns, mae wedi dod o ddafad poblogaidd yn enwedig erbyn wwan i fyny am Ogladd Lloegr hyn oed. Mae lot o'r boes yma ond defnyddio'r ddafad yma, dach chi'n mo. Mae ddafad mor wydd i chadw, mor wydd i ddwyna, yn enwedig i wyrach therwyr sef o ail swydd, wyrach. Bod nhw'n just, wel chi mae hyn, just yn get on with it, teip o beth. Ac yn Dublin dda hefyd. O'r un sy'n dod, maen nhw'n ffrwythlon iawn. A ni'n gweld nawr teulu'r Dylan o Aberhonddi sydd wrth y lliw fan hyn. A Iestyn Bach yn cael diwrnod oddi off ysgol, cael bod yma yn arddangos. A fi'n pryderu bod, gobeithio bod yr athrawes nawr ddim yn gwylio'r teledu ar y brec amser te. Achos mae llithyr fi'n ofni wedi mynd mewn i gweud bod e'n dost ofnadw. Mae'n edrych yn dost nawr, ydw e? Ori, wedyn i wrth y gwyn a bod e'n... Beth wedyn ni nawr? Felly, bug 24 hours i hwn. Neu falle 24 munud, neu eiliad i ddweud. Chi'n gwybod beth? I fi'n teimlo fel diwydiant, mae eisiau i'r ieuenctid, a fi o ddifri'n teimlo. Mae'n bwysig iawn i ni cynnal y sioe hyn fel teuluau. Mae eisiau bod pob cenedlaeth yn dod a mwynhau y doedd wrnod. Mae'n ysgol brofiad, dyth a dal am fyrin fyddwn ni'n tybio. O wedyn, yn yr ail safle ar hyn o bryd, mae Hugh Olynwen Jenkins Llysfain o Geredigion yn dangos bryd sydd yn draddodiadol o Geredigion a Llanwennog. Yndi, mae'n neis gweld y brydiau yma yn gwneud, wyddoch chi yn ymddangos, achos maen nhw wedi colli tir dros y blynyddoedd a fi i brydiau fel Texel a Beltex a brydiau fwy cigog, os legiwch chi. A sa'n gwybod siwrd mae Hew yn edrych mor ffres, achos beth sy'n siarad y fe nos sil, a fe heb ddechrau trimor ein, a dwi'n credu mae pump o'r gloch yn nhw, a wedi bore, di llun. Nath e orffen trimio'r rhain, a wedyn nath e gwely am ryw awr a gael ddechrau eto. O, jyst byw ar electric yw hwnnw fe. Fi'n ofni, felly bydd llai o waith fori ar ôl mynd getre. Ie, fi'n gyda fori fi pawb yn dechrau. A mae talu ffordd yr holl drymio yma, achos mae cael ei tynnu mlaen. Disgylwch beth sy'n digwydd, ie. Felly dyw gweithio heddi a coach fori fyddi. Ie, ond mae'n braf i weld y brydiau yma fel y Llanwennog yn cael ei tynnu mlaen. Cael ei roi ar y rhestr ferdi o. Yndi, mae ddi di gwir, yndi. Achos, da chi'n mynd gweld nhw'n aml iawn ddi di gwir wedi mynd. Wel, llynedd, y dorset oedd wedi ennill pencampwriaeth adran Brydiau Pur yr Iseldir. Dyn nhw ddim wedi cael ei tynnu mlaen eto? Ydyn nhw? Ydyn, maen nhw wedi. Ydyn, ni'n cli gweld Daniel Jarman fyna rhyw brionell yn arddangos y dorset. Ac yn y pen draw, y South Down. Rwym ni dynnu par arall man? Hwy a wyr. Y South Down wyddo Nick Page, West Sussex. Wel, fe gen i weld beth bydd yn digwydd fan hyn yn hwyrach mlaen, ond ydych chi'n ôl i weld hwy fydd yn ennill adran Brydiau Pur yr Iseldir. Rydyn ni'n dal man y Cylch Moch yn aros yn eiddgar am benderfyniad y beirniad. Prif bencampwriaeth y moch unigol. Mae lawr i'r wyau arwan, mae'r beirniad wedi mynd nôl at y stiwart. Fel beirniad answyddogol, Tom, beth ydych barn chi? Petren cross y jampion a mochyn hiw a elaf yma ar y sef. Myrddin gath efo'r parau, mae hwnna'n un o'r par te, felly. Ynddi, a mochyn hiw a elaf yn y sef. Ydych chi'n darogan fydd hi'n clean sweep i dre garon i Myrddin James. Ia, a fydd Llysfaen yn cael dau ar y sef jampion. Ia, ynddi. A fydd hiw ac elaf robes. Mae nhw'n cael hwyl efo'r moch yma fyd. A busnes yn ffynnu fan nhw'n... A Phil Fowley gychwynon, ynddi. Phil Fowley, ie. Gychwynon, ie. Se fo.
Ia, mae'n chwyth heb Phil Foley yma. Ynddi. Gadir. Gaeth e'n ffrind mawr iddo fo. O, iddo. Dwi'n meddwl bod y beirniad wedi penderfynu. Ne. Mae'r rosynau wedi dod fewn i'r cilch. Sgwni os fydd hi'n clean sweep. Dwi'n myrddin James, yn chris diferol. Ewa. Dwi'n meddwl bod hi'n dod yma i fyd i'r gornel fan hyn. Ne. Ydy wir, y dwbl, a mynd i'n myrddin James. A mae'r chwys werth y cyfan. Da iawn wir. Un dod i Ben Talar, dwi'n meddwl fan hyn, yn hencampwriaeth adran Brydiau Pyr yr Iseldir. Tri sydd yn y ras tro yma, John? Ie, mae tri par pep wedi dod i'r rig fan hyn, a mae'r beirniad fi'n ofni'n cael un pip diwetha, a wrth fel mae wedi'i wneud i waith trwy'r bore, sa'n credu bod hwn mynd i ala fawr o eiliadau cyn bod ni'n gwybod pwy yw'r enllydd. Ni'n gweld, mae gyda ni y Llanwenog, Dorset, a'r Llanwenog wedi'i wneud i. Llanwenog wedi dod i'r brig, llongyferchiadau mwr. Wel, arbennig o ddan, braf i weld brif fel y Llanwenog yn cyrraedd y brig. O, bendant. Fi jyst yn teimlo. A pob, maen nhw'n hollol heiddi y wobr hyn. Mae par o un fyna, gystell llawnder a unrhyw par, wel gwell unrhyw par arall sy'n mynd y dosbarth. 2013 enillodd y Llanwenog diwethaf ond hyn yn adran Brydiau Pyr yr Iseldir, felly arbennig. Mae'r comeback on dyn nhw. Er i glei, y Cardis yn ei gwneud y tro yma. Chwarae teg, llongyfarchiadau heb! Diolch yn fawr iawn! Da iawn ti! Oedd y werth pyd o'n mynd i'r gwely yn o Sul? Ti'n iawn. Da, es i gwely, ges i awr. Awr, ie. Ges i awr, so dda reit. Ond, beth sy'n mor arbennig am y bryd yma? Wel, y bryd lleol ni, yno. Dwi'n maen nhw'n gwd mamau. A cig da, maen nhw, cig ffein. So, pan byd i'n gadw byd i gant yno. A rhamwyaf nhw'n pyr, croesi'r reid a'r siarolau a phen y gyd. Bryd sydd wedi cael ei magu yng nghanol Llanybyddar fyna? Ie, Llanybyddar, Llanwenog, ie. Arbennig. Ie, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.